Аԥсынтәыла аредактор хада Анна Гәниаԥҳа Тҟәарчал дыҟан аибашьра анцоз, илхыҵуан 15 шықәса, илгәалашәо рацәоуп, уи лгәалашәарақәа иахьа иҳацеиҩылшоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Анна, 25 шықәса раԥхьа араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшраз? Уажәы иббо еиԥш иҟамызт, зынӡаск даҽакала иҟан. Абри амҩаду ҳазныԥшыло Москватәи апроспект еиԥш ауаа қызы-қызуа, изеиҩымсуа убасҟак ауаа анын. Иҟан ар маҭәа зшәыз ауаа, аибашьцәа, иҟан ахҵәацәа, аҭынч уааԥсыра, абарҭ ақыҭақәа рҟынтәи иаауаз, ақырҭқәа аналала ақыҭақәа рҿы изынкылаӡомызт ауаа азыҳәаны, уахьынтәи арахь иаауан рҽырҵәахырц азыҳәаны. Абарҭ иббо аҩнқәа уажә иҭацәны ҳәа иббо, џьара уадак ҭацәны иббаӡомызт, избанзар, еиланхон ауаа. Иара аԥенџьырқәа рҟынтәи, абри амца злеиқәырҵо аԥечкақәа, амҿтәы ԥечкақәа рҟынтәи абри атрубақәа, даҽакала ишысҳәаша сыздыруам, алҩақ, ахылыҵәҵәы убас афатә ҟарҵон ауаа, рыҽдырԥхон, избанзар, шықәсык иацны афымца лашара ыҟаӡамызт Тҟәарчал. Агаз усгьы ирызҭодаз, афатә азыҳәангьы имаџьанан, иаадрыхуаз адагьы уаҳа акгьы узалагаломызт. Насгьы лассы-лассы иубон убас еиԥш иҟаз асахьа, агәаргәалеиқәа ирынҵаны амҿы еизыргон ауаа. Аҵлагьы анхыршьаауаз ыҟан, аха убысҟангьы сара исгәалашәоит, аҵлақәа иреиҷаҳауан. Ус иабалак, аҵла амла ҳакит, ахьҭа ҳакит ҳәа аҵлақәа хырҵәаӡомызт ауаа. Абри ибаахьаз аҵлақәа, ма хара инацаны, ицаны, иҟәшәаны, абри агәаргәалеиқәа ирынҵаны, иааргон абраҟа. Нас ишыҟаз басҳәап, Афина, ауаа ирымаз зегьы еицеиҩыршон. Уажә иаҳҳәап, сара сынхон абри ахԥатәи аихагылаҿы, даара исзааигәоуп саныԥшуагьы. Ишԥабасҳәари, абас сыҩнуҵҟа зегьы еилаҩынтуеит. 25 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа рахь сиаргоит. Исгәалашәоит, ауаҩы, иаҳҳәап, ифо имамызҭгьы, уи ԥхашьараӡамызт, игәылаҿ дизасуан, бысҭак, ҿахрак умазар, ма шылак умазар ҳәа. Уи убасҟак ҳашьцылахьан, ма ауаҩы фатәык иоузар, уааи еицаҳфап ҳәа, ма игәыла абжа иҭо, убыс еицхыраауан, абни дымԥсындаз, сара схала сакәымкәа, абригьы дымԥсындаз ҳәа, убас гәыкала, гәыбылрала убыс иҟан. Сара сахьынхоз ари аҿаԥхьаҵәҟьа абра ҳахьыԥшуа, уажәы иаркны иҟоуп, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, иҟан агоспиталь. Уи даараӡа ихьанҭоу ҭоурыхуп. Абри абалкон аҟынтәи агоспиталь ашҭа уҭаԥшуеит. Егьарааны иҟалахьан, ашьжьымҭан ацәылашамҭазы асааҭ 4-5 шыҟаз аҳәҳәабжь гон. Избанзар, ҳара ҳаибашьцәа ақәылара ианцоз ацәылашамҭазы акәын еиҳараӡак. Убри азыҳәаны ашьцәеи ахәцәеи анааргоз аамҭа акәын убри. Егьараан иҟалахьан сан ажәжәаҳәа лҽеилаҳәаны, нас агәылацәа аҳәсақәа зегьы еиманы еибарыҩуа иандәылҵлак. Уахь бымцан ҳәа илуӡомызт, нас аԥсцәа анаарго атракторқәа ирықәҵаны ианақәырхуа, нас сгәы бжьысыр ҳәа дшәон сан. Бымцан ҳәа илуамызт, нас абни абалкон аҿ сықәгылан, убысҟак арҵәаа-сырҵәаа ҳәа уажәгьы слымҳа иҭасуеит уи абжьы. Аха нас, ԥыҭрак аамҭа анцалак, нас зегьы еигәныҩны убрахь агоспиталь ашҭахь ҳнеиуан. Дасу илшоз ала, иара саргьы 15 шықәса схыҵуан, аха дасу, абри алагьан абра исызки ҳәа дааины амедсестра ислыркылакәын, абри ацаха абнахь иганы ирыҭ ҳәа, абас еибарыҩуа акоридор ибжьан зегьы.